Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Summal hamdulillah. Summal hamdulillah. Alladzi ja'alana min ummati sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa hadana ila siratim mustaqim, siratil ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Wassalatu wassalamu 'alan nabiyyil amin, imamil muttaqin, qaidil arifin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad, habibi rabbil alamin, wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadza ila yaumiddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Al-ayah, sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'da. Hadratal muhtaramin sadhâjâ para alim ulama, alladzina hum surujud dunya wa masabihul akhirah. Sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, wa nakhussu bil khusus, khassatan khassah, ajunanèpon sè molja Hadratal Mukhtaram Kiai Haji Baihaqi Bustami sakaluwarga, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak pejabat pamarènta, kong-langkong Bapak Kapolsek Kecamatan Batumarmer. Beliau kasokan hadir è sore arè mangkèn sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, kong-langkong sadhâjâ para wali murid, wali santri, sadhâjâ jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi è sore mangkèn, sadhâjâna sè padâ molja tor moghâ-moghâ èmolja'aghiyâ sareng Ghustè Allah. Ghustè Kanjeng Nabi yang kita peringati bersama è sore arè mangkèn, sèttong-sèttongnga kabulân Allah sè begitu laèr ka'ènto langsung asujud. Belum pernah kita temukan dalam catatan sejarah, bâdâ bayi laèr langsung asujud ka'ènto sobung. Mon ta' èsapora ommatta ma' andi' kompoy tello' ghi' ta' towa sujud sakalè. Arè nyaman ommat nèkat, deh. Dhu jhâ' rèng nabbhina contoh terbaik. Kanjeng Nabi nèka cermin terbaik. Begitu lahir langsung asujud. Ma' bâdâ ommat andi' kompoy tello' ghi' ta' asujud, ya, pas èpadâ' remma rèya. Torè mompong apolong neng acara peringatan Maulid Nabi, panjhennengngan pajhujhur, kaulâ terro onènga, nèka sè rabu nèka sè ghi' ta' tomana solat, ngacong. Bhunten, kaulâ ta' la-bâlâ, haram ta' la-bâlâ. Alhamdulillah, tadâ' sè ngacong, berarti ghi' tao todus. Tèngghâl sè bâri', bâri', sè du-malemmanna, du-malemmanna. Panjhennengngan amolod nyambelli beddhus pètto'. Kèng rè'-marèna molod ta' solat, Kanjeng Nabi ta' senneng. Ghâbâyâ apa can Kanjeng Nabi, tang kelahiran jasad diagung-agungkan, sementara kelahiran agamaku kau tinggalkan. Sujud nèka kelahiran agama nèka. Tèngghâl sè bâri', sè penting marèn pangajiân. Panjhennengngan amolod tèngghâl ta' nyambelli beddhus, cokop nyambelli tellor, nyambelli tahu, nyambelli tempe. Kèng rè'-marèna molod, bâdâ peningkatan masalah ibadah, orèng amolod nganèka membuat Rasulullah tersenyum lebar. Ghustè Nabi senneng. Alhamdulillah. Mandhâr moghâ ngajhi nèka manfaat barokah. Kalamon Ghustè Nabi laèr kènto dâlem kabâdâ'ân posisi asujud, nèka sèttong pengumuman akbar, nèka sèttong peringatan akbar bahwa Kanjeng Nabi kènto sèttong-sèttongnga kabulân Allah sè palèng molja akhlakka, sè palèng ghântheng tatakramana, sè palèng andhâp asor mongghu Allah, dibuktikan begitu laèr langsung asujud, nèka sebuah bentuk tatakrama sè ghântheng ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Pameller orèngnga, pameller. Kèng ghi' ghellem asolat, aro nyaman andi' atoran ka Allah. Pameller orèngnga, kor ghi' ghellem aruku', ghi' ghellem asujud. Èkalèbure bi' orèng. Neng-enneng orèngnga ta' meller sakalè, kèng ta' asolat. Aro nyaman ta' aghâdhuwân atoran ka Ghustè Allah. Mon can rèng Inggris, aro nyaman kurang ajar. Allahumma shalli ala Muhammad. Saporan, ma' kaulâ dhung-kadhung èonjhâng, kodhu madhâpa' dhâbu. Ya, urusan marè pangajiân, panjhennengngan pancet ta' solat, ya kaulâ ta' ngoros, jhâ' sampèyan bânnè ponakan kaulâ. Abengko' marè pangajiânna molè, karna haram molè. Kèng mandhâr manfaat, mandhâr barokah. Bânnè sekedar pesantren kènto barokah. Alhamdulillah. Nèka Kè Baihaqi ta' abhâr-kabhâr jhâ' hijrah ka kanten. Kaulâ ghetton, ghuru, tagu bânnè, tagu bânnè dâlemma Kè Baihaqi. Sakèng kaulâ bherri' onèng kaadâ' èpaviral bi' kaulâ. Ijâ sataon bisa omor, sataon bangunan pon nga' nèka kan jur panèka, barokah rajâ nèka. Allahumma. Lho, sè ro'-noro' abângon kènto, ghellâ', sè ro'-noro' abângon kènto molja nèka. Sè ro'-noro' abângon nèka paghi' neng akhèrat bhâkal bâdâ neng è bâbâ bendera rombongan para alim ulama. Tèngghâl panjhennengngan makè bânnè ulama, mon noro' rombongan ulama, ghi ma' ka sowarghâ, ma', ka sowarghâ. Lha, orèng nèka kan napa can kancana. Sampèyan mon apolongan bi' rèng ngandhu'an dârâ, makè ta' noro' ngandhu' palèng kènè' katolaran ngèbâ'aghi korongnga, ma'. Kèng mon apolongan bi' rèng juwâl mènnya' ro'om, ma', makè ta' mellè mènnya' noro' ro'om. Jhâ' bân bâdâ rèng mellè dhuli. Manabi panjhennengngan apolongan bi' orèng lebur karaoke, makè ta' noro' nyanyi, palèng kènè' nyombhâng noro' akenjhen. Along-polong mangkèn è dhâlem rangka peringatan Maulid Nabi, mandhâr ètèngal Nabi Ghustè Kanjeng Nabi. Ghuru bacaan sholawat mandhâr moghâ Ghustè Nabi rabu. Sèngghâ kalamon Kanjeng Nabi senneng, insyaallah paghi' neng akhèrat kaulâ ajunan èyambâ' kaangghuy aparèng syafaat ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin ya rabbal. Pon. Dhâddhi, manabi Ghustè Nabi laèr kènto asojud, nèka sebuah bentuk tata krama. Begitu mulya akhlakka Kanjeng Nabi, begitu andhâp asor Ghustè Kanjeng. Kaulâ serrèng mator, sè matèngghiyân dârâjhâddhâ manossa kènto bânnè èlmona. Sè matèngghiyân dârâjhâddhâ manossa bânnè ibâdâna. Sè matèngghiyân dârâjhâddhâ manossa ghârâ-ghârâ akhlak, ghârâ-ghârâ tata krama. Bâdâ na'-kana' mondhuk 20 taon. Dhing la palèman kètabbhâ èbuwâ'â trek ghândhèngan. Bâjâ 20 taon. Kèng sayang, dhing dâ-dâpa' ka compo', ca'èpon rèng Inggris, akhlakka gar-jalanggaran. Adhu, jhubâ' rassana orèng, ma'. Dâ' remma can orèng, arèya mondhuk ma' kattha karo ollè abit jârèya. Ngara karo ngakan malolo bi' tèdung malolo, ta' alèm. Èyècap ta' alèm, anu kètabbhâ satrek ghândhèngan. Saporana, mon bâdâ santrè toron ka masyarakat, bâdâ orèng anyar dâteng ka kanto, masyarakat pertama kali ta' kèra tanya kètab. Masyarakat pertama kali ta' kèra tanya hukum. Sè ètèngalè kaadâ' bi' masyarakat urusan pola tèngka, urusan akhlak, urusan tata krama. Kaulâ palèman dâri pondhuk taon 90 langsung akabin. Mon ta' tao akabin, aènè. Taon 90 palèman dâri pondhuk langsung akabin sampè' mangkèn ollè 30 taon kaulâ neng è compo'. Adâ' rèng nya-tanya'an kètab. Adâ' sakalè. Orèng atanya hukum to'-malto', sè ètèngalè kaadâ' bi' masyarakat, urusan akhlak, urusan tata krama. Nèka penting, polana Jhâbâ Madhurâ mangkèn aobâ, ma'. Mon dhingèn taon 70, ma', bâdâ kèyaè rabu ka pangajiân èbâcaè sholawat. Mangkèn è Mekkasân bânnya' aobâ, kèyaè rabu ka pangajiân èocolè mercon. Èngghi napa èngghi? Iyâ, ngako. Ngara kèyaè la tegghu katarang ka mercon. Bâdâ na'-kana' mondhuk satengnga taon. Berangkat bulân Molod, bulân Sya'ban parèyan palèman, ta' satengnga taon. Kèng dhing dâpa' ka compo' akhlakka ghântheng. Nèka sè rassana mapan bi' orèng. La, ta' bhâkal arèya ana'na Bu Nèdèn, rè. Mondhuk satengnga taon la alèm. Èyècap alèm, anu maca abda ubis ghi' pal-tapèlpal. Gara-gara akhlak, gara-gara tata krama. Ma', iblis nè bânnè budhu, ma'. Iblis nèka dâri alèmma sampè' dhâddhi dosènna malaèkat. Iblis nè mon urusan ibadah jhâ' adhu bi' panjhennengngan. Iblis nè mon kadhungnga sujud, sajhâm ta' jâgâ. Panjhennengngan saè asolat asar pa' raka'at 5 mennit, marè rèngkes bi' masang salebbâr la. Iblis nèka dâri alèmma sampè' dhâddhi dosènna malaèkat. Ibadah ta' tanggung-tanggung. Iblis nèka ongghâ toron ka langngè' dhingèn biyasa. Tapè sayang, iblis bânnè èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah, sala èosèr dâri sowarghâ, dhâddhi makhluk terlaknat dhunnya akhèrat, hanya gara-gara sombong, kaèlangan akhlak, kaèlangan tata krama. Sènga' mangkèn polana è Jhâbâ nèka ancor sè anyama akhlak. Mangkèn lè cè' bânnya'na na'-kana' cèng-lancèngan antèngan salajâ. Sala antèngan salajâ ghi' akalongan talèn sapatu. Obun ghi' èsemmèr mèra biru. È Jhâbâ, alhamdulillah, è Madhurâ kaulâ ngèdhing kabhâr tadâ' bhidhâna. Padâ, ma', ghi? Iyâ, padâ, jhâ' la sapopona. Manabi na'-kana' lancèng antèngan salajâ ghi' bâdâ pèndhâna. Anapa? Na'-kana' lancèng rè dhârân panas. Sè lebbi ancor mangkèn akhlak nèka, bânnya' orèng binè' asalèbârân pandâ'. Mon sè asalèbârân pandâ' paraban pèndhâ, la towa. La towa. Dhu mata kaca kabâthok. Bâ sampèyan jhâ' ghellâ', ma', tako' teppa' ka binèna sampèyan. Nèka jhâ' angghep ènthèng. Bâdâ pernyataan makalah begitu keras. "Al-mar'atu imadul bilad." Orèng binè' nèka pilar-pilar negara. Orèng binè' nèka cangghân negara. "Idza saluhat saluhat." Mon orèng binè' akhlakka ghi' sekken, Indonesia èpimpin sèra pancet sekken. Tapè wa idza fasadat fasadat, mon orèng binè' akhlakka la ancor, Indonesia èpimpin sèra pancet ancor. Jhâ' tèng-ènthèng rèng binè' rè, makè mes-lemmes bisa matè, bisa ngodhi'i. Ma', tolong jâgâ'aghi. Karna paghi' neng è arè kiamat, mon bâdâ rèng binè' maso' naraka gara-gara ngombâr aurat, sè binè' ghi' ta' ècabbhur, sè lakè' èjhur ngabâghi kaadâ'. Karna orèng binè' tanggung jawabba orèng la. Sambi mon karo orèng binè' dinna', ma', adaptar dhâddhi artis entar ka Jakarta, palèng abâli ghân aros bhâjâ, ma'. Mandhâr moghâ ngajhi nèka manfaat barokah. Tèngalè. È masjid, è jit masjid. È jit masjid sè Madhurâ kènto, ma', sebelum maso' bâkto adzan, nèka biyasana sebelum adzan bâdâ tarhim. Paham? Tarhim nèka. Jhâjhâl cermatè. È tengnga-tengnga bacaan tarhim kènto akan muncul kalimat indah sè mojhi akhlakka Ghustè. Ya karimal akhlak. Bân bâkto menggema di angkasa biru dan terjadi di seluruh Nusantara. Ya karimal akhlak, wahai manusia sè molja akhlakka. Kanjeng Nabi bân bâkto yang diproklamirkan oleh Allah, bânnè urusan èlmona, bânnè urusan ibadana, tapè urusan moljana akhlakka Ghustè Kanjeng. Ya karimal akhlak nèka pangkat palèng tèngghi dhunnya akhèrat. Jhâ' adhu bi' pangkatta presiden, jhâ' adhu bi' pangkatta menteri, DPR, gubernur, bupati, apa polè karo RT. Karna mon presiden, menteri, DPR, gubernur, bupati, arèya sè mèlè ra'yat, ma', sè ngangka' ra'yat. Mon dhâddhi, ma', toju' jhângka'nè sakejjhâ' neng 5 taon. Mon 5 taon ta' toron, rammè unjuk rasa, arapa? È budi bânnya' sè aghântèya. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèng dhâng-kadhâng bupati ghi' ta' toron korang sataon, sè aghântèya bânnerra dhâddhi samekkasan. Lah, karna presiden sampè' bupati nèka pèlèyanna ra'yat, mon terro dhâddhiyâ, Com, kodhu mabânnya' masang banner, kodhu mabânnya' masang ghâmbhâr, enga' ghi' ta' coblosan, ghi' ta' pemilu. Sè anyama ghâmbhârrâ calon dhâri Jhâbâ sampè' Madhurâ ta' pegghâ', ma', kanan kacèr. Bâdâ ghâmbhârrâ calon sè èpennoghi kanacem. Adâ' dhing la kaojhânan ka mèghil, ma'. Bâdâ ghâmbhârrâ calon sè èpenno'aghi cangghân listrik, tako' padam. Mala bâdâ ghâmbhârrâ calon binè' din-raddhin cè' nèserra, èpenno'aghi rombongnga bakso. Sè terro andi' pangkat, cè' nèserra. Bâdâ ghâmbhârrâ calon, actionna cem-macem. Bâdâ actionna sanèka, ma'. Kèng bi' orèng èpatenna'è. Dâ' remma can orèng, "Arè calaka', ta' ghi' ta' dhâddhi la ngamoka," can orèng. La tèpèlè bi' orèng. Bâ' orèng nè mon soro dhâddhi patenna' sara, ma'. Mala bâdâ ghâmbhârrâ calon nèka fleksibel santun nèka. Kaulâ senneng. Kan bâdâ ghâmbhârrâ calon. Kèng bi' orèng èpatenna'è. Arè kanan neng dâ' iyâ kana' songghun, mènta sapora ta' bisa beri apa. La tèpèlè polè. Mala bâdâ ghâmbhârrâ calon neng sanèka, ma'. Aro bi' orèng èma'naè jâng-ajâng. Aro kanan neng dâ' iyâ jâng-ajâng, kana' aro nyalon du kalè ta' dhâddhi. Dhâddhi sakitnya tuh di sini. Ma', moso' bâdâ orèng dhâddhi ulama nambu masang banner, bâdâ? Bâdâ orèng dhâddhi kèyaè nambu kampanye? Ulama bân kèyaè ta' osa masang banner, ta' osa kampanye, karna sè ngangka' Allah, sè ètengalè Allah, moljâna akhlak, moljâna akhlak, moljâna tatakrama. Seorang guru besar yang ada di Mekah, almarhum almaghfurlah Sayyid Maliki. Beliau pernah berkomentar dalam kalam hikmah yang cukup pendek, "La yakfi li alimin ilmuhu." Ta' cokop orèng alèm lèbât èlmona. Arè sè alèm, rè apa polè sè goblok? Orèng alèm tidak akan pernah sempurna dengan ilmunya idza lam yakun fihi akhlak wa adab. Mon orèng sè alèm nèka kosong, adâ' akhlak bân tatakrama. Bâdâ sè onèng ka Imam Syafi'i? Bâdâ? Iyâ, pakajâr jâ rèng ko' ta' tao kèya, yâ. Karo ngoca' ta' tao, cè' takon jâ rèng ko' iyâ ta' tao. Imam Syafi'i kènto ghellânon ulama mujtahid. Ratusan taon beliau wafat, tapè sampè' mangkèn kètabbhâ ghi' èkajhi na'-kana' santrè se-Indonesia. Tapè Imam Syafi'i nèka andi' sèttong syair yang cukup viral. Sèrè sè ta' apal mon na'-kana' santrè, monyèn nganèka, "Uhibbus sholihin wa lastu minhum." Engko' lebur ka rèng bhâghus, dhâbuna Imam Syafi'i, kèng engko' bânnè rèng bhâghus. Allah. Arè ulama rajâ ta' ngako rèng bhâghus. "Uhibbus sholihin wa lastu minhum." Engko' lebur ka orèng wali, kèng engko' bânnè rèng wali. "Uhibbus sholihin wa lastu minhum." Engko' lebur ka ulama, kèng engko' bânnè ulama. Arè akhlak, tatakrama, andhâp. Nèka pernah dibuktikan sareng guru besar yang ada di Pulau Garam, Madura, Syaikhona Kholil Bangkalan. Syaikhona Kholil Bangkalan nèka è sèttong bâkto medâl lastarè solat duha, medâl dâri dâlem ghellânon, malampa ngangghuy pacca', onèng pacca'. Iyâ rè monyèn pacca' rè, Ma'. Syaikhona Kholil nèka dhingèn ta' toman nompa' Mio, Ma'. Ta' toman nompa' Vixion. Napa polè nompa' Ninja mon ègas matadhân kopèng. Diman-kaman beliau malampa ngangghuy pacca'. È jhâreng malampan orèng wali, santai, enjoy. Mon sampèyan malampa kan sanèka, Ma'. Ijâ tako' ta' nyapo' pasar. Syaikhona Kholil malampana santai, enjoy. Kaulâ nerrangngaghi malampana Syaikhona rè. Arè mon sampè' tamat, sè marèya dhâggi' maghrib, Ma'. Bayar apa? Tarèng apa ca'na engko'? Lho, soro sapa ngonjhâng engko'? Iyâ, dhung-kadhung kaulâ ongghâ pidato, torè pon wat-kowatan sampè' maghrib, iyâ dâ' iyâ to' la. Coma mon kaulâ pidato sampè' maghrib, pas enga' apa berkadda. Iyâ ghâllu ra ghâllu. Karna bâdâ dhâbu, "Al-ujrah bi qadri ta'ab." Buruwânna kodhu sesuai bi' payanna, jâ. Pon, lè ta' jârâjâ, lè ta' jârâjâ ghâbây berkat, carètana bi' kaulâ sensor. Syaikhona Kholil malampa nèka ma' entar manamoy ka tatangghâ karo. Anapa neng tengnga talon kapangghi rèng ngarè', onèng rèng ngarè'. Kapangghi rèng ngarè' Syaikhona Kholil dâpa' toju' ma' mènta du'a. Jajal. Seorang guru besar, Kè As'ad Situbondo karo santrèna. Kè Hasyim Asy'ari santrèna. Kiai Abdul Karim Lirboyo Kediri santrèna. Tapè ternyata dalam catatan sejarah kecil pernah kapangghi rèng ngarè' mènta du'a. Orèng ngarè' pènta du'a ajheng-ghujheng. Ampon, Kiai, jhâ' aghâjâ', aghâjâ' laènna bhâi. Kaulâ kènto orèng bârâ. Dâ' remma dhâbuna Syaikhona. Arè, dhâbuna ka Ghâlândhon, pendidikan berharga. Cong, jhâ' ngoca'an nga' jiyâ. Ollè dhâddhi engko' bi' kakè mongghu Allah mapanan kakè. Arè bânnè rekayasa, suara keluar dari atèna. Orèng nèka mon dâpa' sakalè ka Ghustè Allah, ma', bânnè arebbhuwân neng attas, arebbhuwân neng bâ. Dhâddhi mon bâdâ ma' kaè ulama ghi' lebur arebbhuwân neng attas, aro tandhâna ta' dâpa' ka Allah. Ta' dâpa'. Ta' dâpa'. La torè, marèna pangajiân kodhu bâdâ perubahan akhlak sè langkong saè è dâlem rangka mabhunga Ghustè Kanjeng, è dâlem rangka mabhunga Ghustè Kanjeng Nabi. Kong-langkong na' poto, amit. Ma', na' poto bhâkal ngadhebbhâna 10 taon sè bhâkal dâteng. Na' poto nèka mon terro salamet, ma', sèttong-sèttongnga jhâlân kodhu sabâ' è pondhuk, ma'. Jhâ' sampè' andi' ana' mangkèn terakhir ta' arassa è pondhuk. Lembaga yang paling bisa menyelamatkan perjalanan putra-putri bangsa ke depan karè sèttong, karè pondhuk pesan. Sènga' jhâ' kala ka rèng Jakarta. Orèng Jakarta mangkèn sadar, ana'na rèng Jakarta tako' rosak, bânnya' sè èdropping ka Jawa Timur, bânnya' sè èkèrèm ka Jawa Tèmor, èsabâ' ka pondhuk pesantren, èpanyarè èlmo. Ana'na rèng Tomarmar èkèrèm ka Jakarta nyarè lako. Pas salèpan è dimma rè, kan? Sabâ' ka pondhuk pesan. Anèka, ma', nè. Na' poto nè. Arè 10 taon aghi', 20 taon aghi' nyapo' zaman apa nè? Mon panjhennengngan sè po-seppo karowan, arè 5 taon aghi' adâ' sè dâpa' rè. Bânnè mowan la bânnya' sè acom. Iyâ, kalèron panjhennengngan laèr ngadâ' ghillu. Jhâ' sangkèng laèr ghellâ' tarèng ghi' nyoso, ma'. Sè èkanèser na' pasalamet na' poto, ghâmpang sabâ' ka pondhuk pesan. Ulama sè tombu nga' kolat bâdâ è Mekkasân, arè rata-rata marè ngakan pondhuk, ma'. Abâ' kaulâ makè karo orèng Jhâbâ, ma', ngakan pondhuk è bâk abit, arè ghighi potthak kabbhi, potthak kabbhi, potthak kabbhi. Ta' osa jhâu. Sabâ è ka'dinto, pon. Sabâ è pondhuk Raudhatut Thalibin, nè. Anèka serba baru, nè. Tempat baru, kiai baru, terus insyaallah barokah baru, manfaat baru. Akan terjadi pembaharuan yang lebih baik dari sebelumnya, insya. Pamondhuk ta' osa kèr-pèkkèran tang ana' paghi' alakowa apa. Jhâ' kèr-pèkkèran tang ana' ngakana apa. Allah aghâbây manossa nèka tanggung jawab aberri'na ngakan. Jhâ' sangkèng Allah ta' tanggung jawab, lèsan nèka ta' kèra carrèna, ma'. Èjhilit polè, rè. Lah, karna Allah onèng jhâ' lèsan nèka mangkèn nè'-kènè' sara'an bi' sellèp, rè, ma'. Apa mon sellèp jujur, Cong? Pa' la sellèbba padi, ya padi malolo sè èghiling. Pa' la sellèbba teppong, teppong malolo. Pa' la sellèbba kopi, kopi malolo sè èghiling. Mon arèya apa sè ta' èghiling? Jhâ' parèi bâto. Bâto kèng lèya'. Sakèng powa mon ta' tho'-karotho', ya. Ampon, mon panjhennengngan terlalu mèkkèrè rejekkèna ana', lakon ana', sampè' ana' ghân terlantar di pendidikan agama, nèka cangkolang rajâ ka Ghustè. Mandhâr ngajhi nèka manfaat barokah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pon. Adhâbu soal akhlak tata krama. Sè partama bân sè utama, akhlak kaulâ ajunan ka Ghustè Allah. La, akhlakka manossa ka Allah nèka ma' kodhu dibuktikan kalabân aroko', kalabân asojud, artèna kodhu dibuktèyaghi kalabân asolat. Mèlana kaulâ ghellâ' adhâbu, orèng nèka mon asolat, pon anyaman andi' atoran, andi' tata krama ka Ghustè. Orèng mon ta' asolat, anyaman ta' andi' tata krama ka Ghustè Allah. Sajân ghântheng solatta, sajân ghântheng akhlakka. Dhing sajân ghântheng akhlakka, sajân tèngghi pangkatta. Torè mon ta' parcajâ, kor jhâ' la-bâlâ ka orèng, ma' ghi. Nèka kaulâ dhâri latèna emmèk dâlâ yessa', gitu. Enga' è TV rowa. Kèng mon è TV rowa emmèk kènè'-kènè' ngarèya. Mon arè jhâ' katemmo budhu lessa'. È dimma bâdâ ma' kaya pidato ngarè tadâ' ka rongko'. Arè nyaman nasib, ya. Tèngalè. Orèng asolat nèka jhâ' sebuah bentuk tata krama. Allahu Akbar. Orèng atakbir kènto mon ala kètab konèng, sè ghântheng mon ngangka' tanang, pol-empolan duwâ' peloros ka teng-anteng kopèng. Nèka sè ghântheng. Allahu Akbar. Panèngal soro nèngalè ka tempat sujud. Polana bâdâ'ân è kanto orèng asolat takbir ngarèya. Allah. Persis enga' Aladin dhing la ngabbher. Bâdâ sè sara'an polè. Ta' osa malaèkat, kaulâ ngabâssaghi ontep sara. Kan bâdâ rèng atakbir ngarè. "Usolli fardal asri ma'muman lillahi ta'ala." Allah. Allah. Bâjâ enjâ' mon lapar ngakan. Mon essa, essa, ma', essa. Coma ta' samporna, polana ta' pas bi' katerranganna kètab konèng. Iyâ tao ma' kètab sè biru pola. Jajal tèngalè. Panjhennengngan bi' kaulâ begitu asolat, Allahu Akbar. Anèka hakikatta ikrar. Ikrar sejati, pengakuan sejati. Jhâ' yèn dhunnya akhèrat adâ' sè akbar, dhunnya akhèrat adâ' sè agung, dhunnya akhèrat adâ' sè hebat kecuali Ghustè. Dhâddhi kaulâ ajunan asolat begitu Allahu Akbar, nèka mon ghi'-ghighi', ma', mon ma'naè lembu', war-kalowar solat, adâ' rèng sombong. Songkan ka Ghustè Allah, karna dhunnya akhèrat adâ' sè hebat. Dhunnya akhèrat sobung sè agung, sobung sè akbar. Angèng Ghustè Allah, manossa kabbhi nèka apes. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Manossa rè apes. Pola è dinna' bâdâ rèng ghântheng, pola è kanto bâdâ rèng raddhin, apa sè kalowar dâri èlong, aro nyaman almero. Moso' bâdâ è kanto rèng ghântheng, èlongnga kalowar Sprite. Bâdâ rèng raddhin, èlongnga kalowar kecap. Sè ghântheng, sè raddhin, sè jhubâ' padâ, sè kalowar dâri èlong almero. Sè kalowar dâri marèpat nyaman albilâ'u. Sè kalowar dâri lèsan aljailu. Sè calaka' sè kalowar dâri bâbâ jâ, ma', jârèya nyaman Thailand. Apaan sè èkasombong? Apaan sè èkaghendhek? Manusia ternyata tidak ada yang istimewa. Èngghi napa èngghi? Ghân Allahu Akbar bhâi mon èma'naè ta' kèra bâdâ rèng sombong, ma' songkan ka Ghustè Allah. Mangkana dina marè Allahu Akbar memberi kesaksian bahwa dunia akhirat sè akbar karo Allah, mangkana pas poron nondhu' kaulâ sampèyan. Arè. Ghellem arogo'. Burung sè ghâk-madhigâk la nondhu'. Pertanda kaulâ sampèyan hidup sudah siap untuk selalu rendah diri. Ding la marè aroko' asujud, ma'. Ding la asujud, sèra sè neng tas-attas, ternyata ding la asujud nyalpapa' neng bâbâ. Pertanda kaulâ ajunan hidup sudah siap untuk selalu rendah hati. Rendah diri bi' rendah hati ta' padâ, ma'. Nèka, nèka. Kaulâ nèka mon entar ka compo'na mattowa, ma', neng è adâ'na mattowa, kaulâ nondhu'. Kèng kadhâng-kadhâng atè kaulâ ngoca', "Engko' nondhu' polana kakè mattowa, yâ." Lha, arè nyaman karo rendah diri, ma'. Bânnè rendah hati. Mon rendah hati nèka ghâlânon, ma', dina makè cèthak ta' nondhu' è adâ'na mattowa, tapè atè tettep ngagungngaghi mattowa. Mangkana è jhâman akhèr nga' mangkèn, panjhennengngan jhâ' ton-ghetton mon bâdâ rèng nondhu', aro dhâng-kadhâng ngala' bâto ngantem aro, ma'. Ding la nyalpapa' asujud, nèka la hakikatta manusia. Apes, adâ' artèna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè semakin sampèyan cakang asujud, semakin aromasa jhâ' abâ' nèka apes è adâ'na Allah, è bâkto ghânèka panjhennengngan bhâkal èangka' dârâjhâddhâ bi' Ghustè. Sebagai contoh puncak, jhâ' manossa nèka apes. Tèngalè, tanya'aghi sèrè sè marè dâpa' ka Mekkah. Panjhennengngan sè ghi' ta' dâpa' ka Mekkah, mon terro lekkas dâpa' ka Mekkah, ma' pacakang maca Qur'an sorat Haji li-bâli. Mon ghi' ta' tekka, tambâi sorat Ibrahim. Mon ghi' ta' tekka, makalowaraghi sorat tana. Ha, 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 kan. Abâ mandhi jiyâ, ma'. Mon ta' tocaran, mènta ater ka Ma' Ebun. Kèng mandhâr tekka hajat, ma' ghi. Mandhâr erroh ta' èdhâbuwâ mon ta' dâlâ ziarah ka Mekkah Madinah. Pon. Orèng ongghâ haji ding la dâpa' ka Mekkah. Insyaallah bân taon kènto ma' korang lebbi 4 juta orèng è Mekkah. Dari berbagai negara. Ding la dâpa' ka Mekkah, ma'. Seragam pan-mapan dâri Indonesia soro bukka' bi' Allah. Calon jamaah haji dari berbagai negara. Seragamma kakè bukka' kabbhi, ca'na Allah. Jârèya bânnè pakèyan asli, pakèyan palsu. Ta' karaddhu ka engko'. Mon parlo jhâ' karo bukka', Cong. Buwâng. Ta' karaddhu ka engko'. Segera ganti dengan pakaian yang asli. Dhing lè ngangghuy pakaian asli, tarèng pakaian asli kalambhi ihram, attas bâbâ ta' èjhâi' bhernan potè. Ta' ollè ngangghuy sè lebbâr. Sènga' pola bâdâ bapa' calon umroh haji, mompong ghi' ta' berangkat, dhuli latèyan ngangghuy kalambhi ihram sè bâbâ jiyâ pasekken, pasekken, pasekken. Jârèya mon sampè' ghâggâr kiamat, kiamat, kiamat. Abâjâ aghâjâ' dur salidur. Allah, ternyata arèya pakaian asli. Kalambhi ihram attas bâbâ ta' èjhâi', è bâbâ karo èkasamben, è attas karo èkasapo'. Nèka ghâmbhârân manossa paghi' jâgâ dâri alam kobhur, sè èkasamben karo kaèn labun, kaèn kafan, bisa èkasapo' entara ngadhep ka Ghustè Allah. Loh, dhing la 4 juta orèng è Mekka nèka ngangghuy kalambhi ihram, ma'. Ternyata è bâkto ghânèka sè soghi bi' sè malarat pas padâ, ma'. Adâ' bhidhâna sè soghi bi' sè malarat, dhing la ngangghuy kalambhi ihram. Mon neng è kantor, rèng soghi bi' sè malarat kan ètemmo, ma', bâdâ bhidhâna. Mon sè soghi sarongnga BHS, mon sè malarat BKS, kan. Mon orèng soghi è dinna' ètemmo, anapa? Mon ngakan jhuko' ta' endâ' ka tolangnga, karna sè èkakan ko' cakalan. Mon orèng malarat ngakan jhuko' èpatompes bi' lang-tolang, karna sè èkakan ko' kendhuy. Cong, mon è Mekka, Cong, dhing dâpa' ka Mekka, sè soghi bi' sè malarat padâ. Sè ghântheng, sè raddhin, sè jhubâ', dhing la akalambhiyân ihram padâ. Pejabat bi' ra'yat, dhing dâpa' ka Mekka padâ. Kaulâ 2003 ka Mekka nèka bhâreng bupati kaulâ majâng. Ternyata dhing dâpa' ka Mekka, Pa' Bupati nèka maso' ka Padang Arafah, dhu'-jhulundhu'ân kadhibi', adâ' rèng ngawal sakalè. Kaulâ ngoca' ka ca-kanca di Majâng, "Pa' Bupatin kakè dhu'-jhulundhu'ân." Arong mon bâdâ Majâng perret, kalowar dâri pendopo asèp-sap sè ngawal, ghi' ngangghuy sirine, weng, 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 weng. Ra'yat sè nompa' sepeda engkol èpatoron kabbhi dâri aspal. Apa dhing dâpa' ka Mekka, dhu'-jhulundhu'ân kadhibi'. Dhing dâpa' ka Mekka, pejabat bi' ra'yat padâ. Ma' dhâddhi pejabat, kiyaè. Dhing dâpa' ka Mekka bi' santrèn padâ, dâ' bhidhâna. Kaulâ 2003 nè ècalok kiyaè bi' orèng. Dhing la ngangghuy kalambhi ihram maso' ka Masjidil Haram, bi' orèng ètabrak, èkang-jhârângkangngaghi. Abâ kaulâ dâlâ atarat co-maloco, laonan kana' engko' kiyaè, jân. Adâ' rèng ngèdingngaghi sakalè. Sènga' pola bâdâ ustad kiyaè entar ka Mekka, ustadda bi' kiyaèna jhâ' kèbâ, cantollaghi kamar ghâllu. Sè lebbi calaka' kaulâ teppa'na sujud è adâ'na Ka'bah, asujud èlèngkaè bi' orèng. Mon salèngka rèng lakè' bhendhâ, binè'.